Helo, shwmae. Dwi yma heddiw I ddangos I chi sut I ddefnyddio Kahoot. Mae'n arbennig o dda ar gyfer creu quizzes rhyngweithiol I blant, pobl ifanc, oedolion a theuluoedd. A mae'n lot fawr o hwyl. Nawr y peth gyntaf da chi angen wneud ydy mynd I wefan cahoot.com. A da chi angen creu cyfrif chi'n trwy ddefnyddio cyfeiriad e-bost. Nawr dwi wedi gwneud hynny yn barod, felly dwi'n mynd I fan hyn I login. A be dwi'n mynd I wneud heddiw ydy creu quiz. Felly, da ni'n mynd I creu quiz gyda'n gilydd, a wnawn ni gofyn cwpl o cwestiynau, a wedyn byddai'n dangos I chi sut I rhedeg y quiz wedyn. Felly, mwyn creu quiz, da chi'n mynd I create fan hyn. So, pwysau create. A wedyn, da chi gofyn eich cwestiwn chi fan hyn. Felly, os fyswn ni'n rhoi cwestiwn un, os na ni'n gwneud rownd chwaraeon. Felly, byddai'n sgwennu'r cwestiwn, pwy yw capten tîm rygbi dynion Cymru. A wedyn mae yna cwpl o ffaith gwahanol o ofyn cwestiynau. Ond yn yr opsiwn yma, dwi'n mynd I roi 4 opsiwn I bobl. Felly, wrth gwrs, byddai'n sgwennu fan hyn, byddai'n rhoi Alun Wyn Jones. Nawr, os dyma'r ateb cywir, da chi'n gwasgu'r cylch fan hyn. Felly, yn amlwg, Alun Wyn Jones ydy'r capten ar hyn o bryd. A wedyn, na roi dewisiadau eraill fan hyn, so Justin Tipuric. Rhyw 3 wedyn, Gareth Davies. A falle rhif 4, Rhys Patchell. Felly dyna cwestiwn rhif 1. Felly na just checio fan hyn. Felly dyna'r cwestiwn. Dwi wedi ticio'r bocs cywir. Felly mae cwestiwn 1 yn iawn. Felly dwi'n mynd wedyn, os mae da'n hapus efo cwestiwn rhif 1, da chi'n pwysau add question. Nawr mae'n opsiynau fan hyn. Na'r quiz ydy, da chi roi opsiynau. Y llall yw true o false. Cywir neu anghywir. Felly na I dewis cwestiwn cywir neu anghywir nesaf. Wedyn, y cwestiwn fan hyn, falle na I dweud, mae Aaron Ramsey yn chwarae I Juventus. Okay? Felly wrth gwrs, mae hwnna'n gywir, felly true. Nawr mae'n opsiwn fan hyn I roi lluniau neu roi cyswllt I YouTube, ond wrth gwrs, achos dwi'n creu quiz ar gyfer y cyflwyniad yma nawr, byddai'n cadw yn eitha syml, a weithiau mae'n haws cadw pethau'n syml. Felly dyna'r ail gwestiwn. Falle na I gofyn y trydydd cwestiwn nawr, a na I mynd nôl i'r opsiwn quiz. Falle na I gofyn mha gamp mae Jade Jones wedi ennill medal aur yn y gemau Olympaidd. Gret. A wedyn eto, da chi'n rhoi 4 opsiwn. Felly na I roi judo, karate, falle taekwondo, sydd wrth gwrs dyna'r ateb gywir. So na roi tic fyna. A wedyn golf. So dyna'r cwestiynau. Iawn? Felly be byddai'n neud yw byddai'n rhoi teitl I hwn. So y teitl ydy chwaraeon. A wedyn mae'n arbed I Kahoot. So mae popeth yn cael ei arbed i'ch tudalen Kahoot chi. So mae pob quiz chi'n creu yn cael ei arbed fyna. A wedyn, be da chi'n ei wedyn yw done. So da chi'n pwysau'r cwestiwn done, bottom done fyna. The Kahoot is ready. So be dwi'n mynd I wneud yw, dwi'n mynd I dweud test this Kahoot. Felly, mwyn trio y Kahoot yma allan, da ni'n mynd I trio allan. Felly, be ni'n gwneud fan hyn, dwi'n mynd I defnyddio fy ffôn I, a dwi'n mynd I cymryd rhan yn y quiz yma nawr. Felly, wrth I bobl I gymryd rhan, be mae'n pobl yn gwneud yw, mae'n well defnyddio ffôn. Felly, fel mae'n deud fyna, da chi byddai'n pwyso classic, a wedyn bydd y rhif yn dod fyny, a'r game pin fyna. So, os da chi'n edrych ar y ffôn ar y chwith, y game pin ydy 566 dim 812. Felly, chi'n gofyn, pan da chi'n gwneud eich quiz chi, mae rhaid I pobl mynd I, naill i'r app Kahoot, neu I cahoot.it. A wedyn y pin ar gyfer y gêm yma, a dwi'n mynd I cymryd rhan, ydy 566 dim 812. A dwi'n mynd I roi fy enw I, felly wrth I pobl cymryd rhan, maen nhw'n gorfod rhoi enw nhw. Felly dwi'n mynd I roi fy enw I. Gwych.
Felly dwi'n barod i gymryd rhan. Felly, da chi'n gwasgu'r botwm play. So, rownd chwaraeon. So, mae cwestiwn i'n dod fyny. 3, 2, 1. A wedyn mae'r cwestiwn dod fyny, a fan hyn mae'n bwysig chi'n rhannu sgrin chi er mwyn dangos cwestiwn. So, dwi'n mynd i deud, na i roi'r ateb fel Alwyn Jones. A rhwng pob rownd wedyn, mae o'n deud pwy sy'n cael yr ateb gywir. Felly, yn amlwg, mae un person, achos dim ond un sy'n cymryd rhan wedi cael yr ateb yn gywir. Chi'n gwasgu'r botwm fan hyn. A mae'n dangos faint o pwyntiau mae 2 wedi cael. Wrth gwrs, os mae mwy nag 1, os mae 4, 5, 6 yn chwarae, dyma ydy'r sgorfwrdd. Felly bydd o'n dangos i chi faint o pwyntiau mae pobl wedi cael. Felly ymlaen i'r nesaf. Cywir neu anghywir. Mae Aaron Ramsey chwarae Juventus. Felly yn amlwg maen nhw'n gorfod edrych ar ôl a byddai'n deud falle anghywir. Ffos. Wrth gwrs, mae'r sgrin yn dangos yr ateb oedd cywir. A mae 2 y tro hyn wedi gwasgu anghywir, felly dio ddim yn iawn. Felly mae sgorfwrdd yn dangos dim pwyntiau. Dwi heb gael unrhyw pwyntiau o gwbl. Felly ymlaen i'r nesaf, y trydydd cwestiwn. So ym mha gamp mae J. Jones wedi ennill medal aur yn y gemau Olympaidd. Felly judo, golf, karate neu taekwondo. Falle na i dewis taekwondo. Cywir. Felly ymlaen i'r nesaf. A dyma ni chwaraeon. Felly, wrth gwrs, beth sy'n draddodiadol, os mae mwy nag 1 yn chwarae, bydd yn dangos trydydd, ail ond wrth gwrs, gan mae dim ond fi yn cymryd rhan, 2, fi sydd yn gyntaf. A mae'r sgrin yma'n cael ei ddangos i bawb wedyn sy'n cymryd rhan, a mae pawb yn gallu weld pa mor dda oedd person wedi cymryd rhan. Felly, fyswn argymell i chi ddefnyddio Kahoot pan da chi'n creu cwisiau i bobl, achos mae'n arbennig o gystadleuol a mae'n mor hawdd i ddefnyddio. Felly, y peth gyntaf i wneud yw mynd i cahoot.com a creu cyfrif yna. Diolch yn fawr iawn.